Marhay na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo na sa paglaog sa simbahan, asin pag-atinder kan banal na misa, paki-off or ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture or pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po.
Maluhod po. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata, pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman, kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan, asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibok. Asin ngunyan, namamatean mina an padusang balik, kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibukan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimig mo kami. San Judas Tadeo. Ipamimig mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat. Dulot ni Jem de los Reyes, Siring Manipuring, Barcelona. In honor of the Holy Spirit, dulot ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. For the gift of family, dulot ni Monpon Banua family. Pasasalamat man ni Sonia Serrano, ni Ranyola family, ni Marcelo Barnuevo Jr. and family, ni Annabel, ni Raul Makasinag and family, ni Ignas Dado. For good health, dulot ni Emily and Nadine Orense and family. Pasasalamat man ni Joy Malagenio and family, ni Mr. and Mrs. Nilo Oray and family, ni Jenny Candonato and Wongson family, ni Adelina Oblenda, ni Leo and Cynthia Ramos, ni Melanie Buban, ni Rosemary Asiado and family, ni Mr. and Mrs. Teotimo N. Lobiano Jr. and family, asin ni Roel and Arlene Dawal Almasco. Special na mga kahagadan for good, spiritual, physical health and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. Kahagadan man ni Princess Barnuevo for protection and health of family and friends. Dulot ni Josefina K. and family. Asin para sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Carmen, dulot ni Delia. Kifroylan, dulot ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. Kife and All Souls, dulot kan Morga family. Ki Justin Raymond, dulot kan Sanyosa family. Ki Juan and Gloria, Pilar and Sylvia, Antonio Ruben, Gihino and Andro Juanito, Miriam and Roland Bendon, Lorenz, dulot kang Asupardo, Cantara family.
ki Lorenzo and Josefina dulot ken Dumikel family, ki Emeterio, Juan, Beatriz, Jesus, and also dulot ni Jenny, ki Paquito and Victor and also dulot ni Ablina Oblianda, ki Adelaida dulot ni Edna M. Kuwa and family, ki Roberto Sr., Consuelo, Chedita, Lucy, Juan Sr., Beatriz, Juan Jr., and Rosita dulot ni Edna M. Kuwa and family, ki Juan, Graciana, Teotimo Sr., Rosario and All Souls dulot ni Mr. and Mrs. Teotimo and Lobiano Jr. and family, ki Adela and Guillermo dulot ni Melanie Buban, ki Mirna dulot ni Leo and Cynthia Ramos, and All Souls dulot ni Jem de los Reyes and family, asin ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Additional intention para sa kalag ni Delia, dulot ni Carmen Ala. Sa giraray mga tugang ko kay Kristo Diyos marhay na aga po sa Indugabos. Ngunyan iyo ang fiesta kan banal na familia ni Jesus Maria asin Jose. Magtirindog po para sa pagpuon kang Santa Misa. Punanyatuan sa tuyang Santa Misa sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagulang danta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapasindo ka Bos. Asin sa imong Espiritu. Maray na agasindo ka Bos mga tugang. Maray na agaman po, Padre. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka Bos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayaan.
salako, makuring salako. Kaya nanganganji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pambibi sa kakurangdan tan Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpakanig og magpahayag sa mo, din mga malinaw na panalmingan kan banal na pamilya. Papagkanigwa na kami nagsusunod sa inda sa mga pagharong-harong na kabagsikan, asin mga bukos din pagkamuot, makinabang kan mga premyong ding sagkod, sa kaugmahan kan sa imong harong. Huli kay Jesucristo ang kagurang na nyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateo nyato,
an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sera. Ginagalangan nin kagurangnan an ama sa saiyang mga aki. An ina pinapaurog sa saiyang mga aki. An minagalang sa ama, nakakabayad kan sa diring mga kasalan. An minagalang sa ina, kabaing sa nagtitipunin kayamanan. An minagalang sa ama, sa iyang ikinakaugma, an sa iyang sadiring mga aki, dadangugon siya sa aldaw na siya namimibi. Halawig na buhay itatao sa minagalang sama. Ang nagpapaugma sa ina, nagpapahiling nin pagkuyog sa kagurangnan. Aki ko, atamanaan sa imong ama, kun siya gurang na, daimo pagpapamundoon, mantang nabubuhay pa. Minsan maluya naan sa iyang isip, pahilingan mo nin marhay na buot. Daimo'y pagsikwal kung ika maginhawa, asin makusog. Ang pagkahirak sa ama, daisagpod pa man malilingawan, ata ngani magiging kabayaran kan sa imong mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa saiyang mga dalan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa saiyang mga dalan. Maugmaan mga may pagkatakot sa kagurangnan, asin mga naglalakaw sa saiyang mga dalan. Sa gibonin sa imong mga kamot, ika makakan, mapapasaimo kaugmahan asin kauswagan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa saiyang mga dalan. An sa imong agum na babae, ubas na mabungas sa laog nin sa imong harong, an sa imong aking lalaki, palibot sa lamisa, kabaing sa mga sanganin oliva. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa saiyang mga dalan. Tutuong paladan na siring kaiyan, an may pagkatakot sa kagurangnan. Bendisyonan kanin kagurangnan, hali sa Sion, sa gabos na aldawnin sa imong buhay. Mahihiling mo ang mga aki mo sa maugmang Jerusalem. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa saiyang mga dalan. Himateon yato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kamo, mga pinili ni Diyos, sa iyang mga banal. Namumutan niya kamo, asin dapat na kamo maging maheherakon, mabuot, mapakumbaba, mahuyo asin matinios. Magpatinios tiusan kamo, magpatawad kung igwanin maraot na buot. Pinatawad kamo nin kagurangnan, magpatawad man kamo. Urog sa gabos, magkaminuutan kamo, hulitan magpagkamot, tunay na kabanalan. An katuninongan ni Kristo, magahade sa indong mga puso, hulita kamo inapod, na magkasararo siring sa mga kaptang saro sa nang hawak. Danay na magpasalamat kamo, ang tataramo ni Kristo, magsupay sa indo. Magpatinukduan asin magpahinulitan kamo sa bilog na kadunongan. Tudok sa puso na mag-awit kamo sa Dios, gamiton ang mga salmo, ang mga himno, asin ang mga awit na espiritual. Day magtaram o magibo nin ano man na bagay, kung bakong ngaran ni Jesus na kagurangnan. Magpasalamat kamo sa Dios Ama, huli sa iya, mga agom na babae, magkuyog kamo sa indong sa diring mga agom. Ini maninigong gibuhon, huli sa kagurangnan. Mga agom na lalaki, kamo tanindoan sa indong mga agom sa diring agom. Magmabuot kamo sa inda. Mga aki, danay na sunodon nindoan sa indong mga magurang. Hulita ini ikinakaugmanin kagurangnan. Mga magurang, day nindo pagpamundoon sa indong mga aki.
tibaad kun lumuya an sa indang mga buot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw niya to ang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagabot kanal daw na sinda magpalinig, susug sa tugon ay pinagbuot ni Moises, dinaraninda si Jesus sa Jerusalem, tanganing idulot sa kagurangnan, hulitayan ang pagbuot kan tugon ng kagurangnan. Lambang panganay na lalaki, idulot sa kagurangnan, asin man tanganing makatao kan atang, susug sa tugon ng kagurangnan. Sarong padis na agbaan o duwang salampati. Kayto sa Jerusalem, igwa ni lalaki nan ngaran Simeon, siya matanos asin banal. Nagahalat kan mga maranga sa Israel. Ang Espiritu Santo yaon sa iya na dai siya magagadan, sakod dai niya mahiling ang Mesiyas din kagurangnan. Sa panahon kan Espiritu, siya nagpasimbahan. Kan si Jesus dinarakan sa mga magurang sa simbahan, sa pagutob kan ipinagbubuot kan tugon. Kinua siya ni Simeon sa iyang takyag, nag-umaw sa Diyos asin nagsabi, ngunyan kagurangnan susug sa imong mga panuga, tuguting magadana an sa imong surugoon sa katuninongan, huli tanahiling kuna kan sa kuya mga mata, an para tubos na sa imong ipinadara sa tubang nin gabos na banwaan. Ilaw na magtataw nin liwanag sa katawuhan, asin ko mawanin Israel na sa imong banwaan. An sa imong ama, asin ina, nagnala sa mga bagay na sinabi dapit sa umboy. Binindisyonan si ni Simeon, asin si Maria na sayang ina sinabihan, hilnga an aking ini gigikanan, kan pagkapadungkal asin pagbangon nin dakol sa Israel. Siya tanda na pag-iiriwalan, bantang sarong garod an malagbasa sa imong puso, huli kay ni maisihan mo kung ano ang nasa isip kan gabos. Igwaman kay ito nin sarong profetang babayi si Ana, aki ni Fanuel sa tribo ni Aser, siya gurangon na. Kanaki pa siya 7 taon, pakaagom siya nabalo, ngunyan 80 may 4 na taon na siya. Day nagahali sa simbahan aldaw banggi, naglilingkod sa Diyos asin dapit sa umboy an sayang sinabi, sa gabos na nagahalat kan kaligtasan in Jerusalem. Kan mautob na ninda ang gabos na pinagbuot sa tugon ng kagurangnan, nagpuli sinda sa Galilea, sa Nazaret na sa indang sadiring banwa. An aki nagtalubo asin kuminusob, asin nagdakulman an sayang mga nanudan, asin ang biyaya ng Diyos yaon sa iya. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Sa giraray maray na aga sa Indogabos mga tugang. Sa ultimong Domingo kan taon, asin yaon kita sa laog kan Oktaba kan Pasko. Pinagseselebrar niya to ining kapistahan kan Sagrada Familia, ang familia ni Jesucristo, ni Santa Maria, asin man ni San Jose.
Pinagigibuta initanganing idulot an sa tuyang mga familya sa altar, tanganing mabindisyonan kan sa tuyang mahal na Diyos. Kan nagabot su Christmas, natural sa satuya na maguli sa kada pamilya nyato. So mga nasa hararayong lugar, kung mahihimo, minabalik sa saindang mga pamilya para magselebrar kan Pasko. Bantang su mga hararani, nagtataong oras, tanganing mabisita an ibang pamilya. Sa Roman na nangyari na magayon kan Pasko, iyuan pagsimba kan pamilya, kan nakaaging misa pagkabanggi kang December 24, asin su mga misa kan December 25, kadakol na mga pamilya ang nagatindir. Sinyal na pinagtatawan niya to nin halagaan Santa Misa, asin manan sa tuyang mga pamilya. Tunay mananggad na ang Christmas sarong panahon para sa pamilya. Bako sa nadigdi sa Pilipinas, kundi sa bilog na kinaban. Kayaan sa tuyang inang simbahan, pinagtatawan kitang panahon para hilingon niyato ang Sagrada Familia, ang Holy Family, asin pagurupurupan ang natura pati naman ang kahalagahan kan pamilya niyato. Kung hilingon niyato sa gabos na linalang, kitang mga tao ang pinaka-vulnerable sa punto kan sa tuyang pakapangaki. Ang ugbo na baka, nakakatindog na 30 minutos pakatapos na iyan ipangaki. Sa masunod na aldaw, nagdadalaga na iyan as naglulukso na. Ang siwo kan pato, nakakalangoy na sa aldaw mismo kan paghimsa kaiyan. Kitang mga tao, mas kinangani develop na sa tuyang basic survival instinct kan kita umboy pa. An emosyonal asin rasyonal na aspeto haloy mag-develop. Nyata ta importante ang mga detalye na ini. Ano ang kahulugan kay ini para sa tuya na mga tao? Simple man lang, kay puhad niya to ang familia. Kitang mga tao nangangaipo nin familia. Pero anong klase na familia? Ang Biblia minataw sa tuya nin values na importante sa sarong familia. Yaon dyan ang pagsuporta, pagrespeto, pagranga, pagiging mabuot, pagkamuot, pagpapasensya, pagpatawad, kadunungan, pagsunod, kapakumbabaan, asin pagiging mahuyo. Gabos na values na ini, applicable sa gabos na tao. Asin makukuhataan mga ini sa konteksto kan sarong familia. Kaya ang mga ini, yon minapakusog kan pag-iribanan sa laugman kan familia. Sa Ebanghelyo, nyato, nahiling nyato ang Sagrada Familia. Ang pamilya ni Jesus, ni Santa Maria, asin ni San Jose. Kumpletong familia. Sarong familia na kung sa'y nagdakula si Kristo sa gabos na aspeto, intellectual, physical, spiritual, and socio-emotional. Malangani na isurat ni San Lucas na si Jesus nagtalubo sa kadunungan, asin matanos sa mata kan Diyos, asin kan tao. Sarong padi kan Apostolic Vicariate of Northern Arabia, si Father Franco, nagsabi na igwadaanin tulong tentasyon na padagos na nagtataong peligro sa modernong familia. An enotang temptation is the temptation to confuse equality and sameness. Ang ekwalidad, iba sa pagkakapareho. Iba man ang pagkakapantay-pantay sa pagkakapareho. Ang sarong babayi, for example, equal sa sarong lalaki, tunay.
Pero dai nyaman kay puhan nagibuhon ang mga ginigibo kan sarong lalaki. Asin man ang mga lalaki, day man kinakay puhan nagibuhon ang mga bagay na babae sana ang kayang gumibo. No, for example, a case in point, pag-aki. Kaya nagtuturo ako sa seminaryo, nahiling ko an analogy na ini. Halimbawa, sa konteksto kan classroom, equal ang estudyante asin ang paratukdo. Pero day si dami nagibunin parehong bagay. Ang maestro o maestra nagtutukdo. Ang estudyante nag-aadal. It is the same with the family. We are all equal, but our needs are different. Our contributions are different. Ang sarong aki, for example, nangangaipo nin mas dakol na oras nin pagkaturog. Ang mga mas kurang na, kinakaipuhan na nin mas dakol na oras para magtukaw, asin dai na magparatrabaho. Ang mga makukusog pa, nagtatrabaho. Ang danay na paghurup-hurup kang realidad na ini, ang realidad na pinagkukonsidera ang pagkakaiba-iba, maski sa tuyang pagkakapantay-pantay, ini ang sarok na aspeto na pwede na magsalbar sa satuyang mga familia sa mga pagkakataon na may dai pagkakasinabutan. Pangadua, the temptation to pamper children rather than authentically love them. Sa bilog na kinaban, ang trend, iyon ang familia nagpaparsaday. Ang bilang kan mga aki sa pamilya, nagpaparadikit. Ang implikasyon kay ini, iyunan mas ang mga aki, mas natatawanin atensyon, tunay iyan. Pero sa giraray, baka masubrahan. Ang peligro perming yaon, na baka mas-spoil ang mga aki. They could be just allowed to do as they please. The invitation, sabi kan Padi, is for parents to have the right proportion of freedom and responsibility, the right sense of being the focus of attention and being alone, and giving access to all that a child needs and restraining from all that the child wants. Ang pangapudan, iyon ang magkaigwaning balanse sa satuyang mga familia. Ang pangatulo is the temptation to exaggerate one human dimension over the other. Na-mention ta kasubago, so apat na aspeto kan familia, physical, intellectual, socio-emotional, and spiritual. Sa ibang mga familia, mas pinagtatauan kigabat kan mga magurang ang pinansyal na aspeto kaysa magtaong panahon sa saindang mga aki. One or both parents are working hard, pero wala na nganing oras sa saindang mga aki. Sa ibang mga familia, children spend too much time with their machines and gadgets than other human beings. Maski sampa nga ni kan pagkakan, ang kapot-kapot, minsan, cellphone. Ang imbitasyon sa tuya, iyo na patalubuon ang apat na aspeto nini sa laugan sa tuyang familia. But sabihon, pag physical, but sabihon, naghihiro. Pinapamati ang presensya sa paaginin pagtaong galang sa kada saro. Intelektual, but sabihon, nagkakaigwanin oportunidad na kritikal na mag-isip ang sarong miyembro kan familia. Socio-emotional, but sabihon, tatao nakipagkikipagkapwa-tawo. Asin spiritual, but sabihon nagtatalubo sa pagtubod, sa paagi kan pagpamibi, asin pagsali sa mga aktibidad nin simbahan. Igwada kay ito nin sarong aki, asin wala sindang permanenteng harong. Ining aki na ini, kasabay kang sa mga magurang, sige sa nang brubalyo, daraan sa indang lunadan. Sarong aldaw hinapot ining aki na ini, habok mo ngaya, de mula mangaya,
naisipan or muya o inisip o na-imagine ang sa imong sadiri na magkaigwanin tunay na harong? Sabi kan aki, we have a real home. We do not just have, or we just do not have a house to put it in. A house and a home are very different. A house is a physical structure. Gibo sa semento, sa kahoy o ano pa man. Pwedeng dakula iyan o saday. It may not have persons inside it. If a house does not include persons, the house is not really a home. Pero ang home is a heaven of shelter, acceptance, and unconditional love. It includes at least one person. In a home, a person's value is unlimited, and their mutual commitment is forever. Anyone can construct a house, but only God can build a home. Amen. Matindupuan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako sa rong Diyos sa mga makakamahan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin nahihiling, asin sa rong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin na mundag gikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangakit daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asina nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asina ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sakot sa kagadanan asin linubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan, ansa iyang kahadean de katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa ro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ni pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ni mga kasalan, asin nagahalak ako kan pagkabuhay liwat ni mga gadan, asin kang buhay na maabot na panahon. Amen. Binuot ning Diyos dan sayang aki, mamundagasin magnakula sa laog ning sarong familia, munyanal daw ipamibinyaton sa to mga familia, asilan sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, tanganing atamano ninda nin marhay, ang mga familia sa saindang parokya, ipamibi ta. Sa mong pamilya. Ang mga namamayo nin banwaan, tanganing sa indang hingwahon, na ang mga familia maging burunyog asin pusog, ipamibi ta. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Ang mga dukha inaapi na sa anuman nakasakitan, tanganing daisin da mahalean nin paglaom sa pagkamuot asin pangatama nin Diyos, ipamibi ta. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Ang gabos na familia, tanganing magdanay na maimbod sa pagkaminuotan, asin danay na magpatinarabang tabang, ipamibi ta. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. O Diyos, kagtugdas din familia, bendisyon ng gabos na familia sa kinaban, asin sa mong parokya,
asin panuwasin danin mga biyaya huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ko mga tugang tanganingan sa ko silang sinungatang mako malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato, asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mga namimibi, mapakumabang nagdudulot sa imo kan hostya nin pagsamba. Tanganing pagsurog kan Birhen ay nakan Diyos asin ni San Jose. Gibuhon mong pusog sa imong grasya, asin katulinongan an sa mong mga familia. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhanadayang kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iya nagbanagon yan sa runghong lunan, na nagdarakan sa muyang pagtubos. Takan sa mong kaluyahan, inakukan sa imong tataramon, at magagadano na pagkatawo, bako sa nang nagindanay na kagalang-galang, kundi sa nang makangalas na pakisumaro, kami ginibuman kining magdanay sa kudpaman. Kaya kay ribakan mga koro nin mga angeles, nag-uumaw kami sa imo, mog mga nagpapahayag nin pagtubod. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpasaluyib sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin magpasalamat binaakidi, asin itinaos sa iya mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak de dudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iya mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan.
ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan, asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, akan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi.
Pagawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan, tangani kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Asinan kapangyarihan, sirigmanan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagulangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni widawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan ni tinataw ko sa indo. Haray paghilingan sa mumang kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bilang sarong pamilya, magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Peace. Mga tugang uyan, kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako Maninigo, alam ka magdagos sa kuyang harong, alagad magdram ka sana, sinan sa kong kalag mo umayan. Para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Urog kamugayo na ama, ikan nagbabago kan gabos, huli kan mga lagit no na sakramento, gibuhanan mga panalmingan kan banal na familia, maugmang pag-arugon, tanganing pagkatapos kan mga pagsubukan panahon, makasunod kami sa imong daing sagkod na kaburunyugan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Mga paisi, magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan satuyang simbahan. Anatipon niyato sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 35,365 pesos and 60 centavos. Anaambag niyato sa 6:30 a.m. Mass is 8,205 pesos and 30 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,528 pesos, asin ini po para sa tada Sunday. Ngunyan, Disyembre 31, ang misa po para sa pagsabat kan bagong taon, solemnidad ni Santa Maria, Ina ni Diyos, gigibuhon po pag alas 8 nin banggi. Siring man sa Enero 1, aldaw nin bagong taon, ang mga schedule po kan mga misa, iyo ang mga minasunod. Sa pagkaaga, 8 a.m. and 9:30 a.m. Sa pagkahapon, 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., and 6 p.m. Asin po sa Enero 1, Sagod 3, aldaw ni Lunes, Sagod Miyerkules, magkakaigwa po ki Triduo Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niyato giromdomon. Iniimbitaran po ang gabos na maging parte kan special block screening kan pelikulang Gumborsa sa maabot na Enero 2, 2024 pag alas 7 sa pagkabanggi. Diyan po sa AB Chara Silver Screens Cinemas. Ang proceeds po kan tickets para po ini sa Katiwala 1008 Community Outreach Program. Ang tickets mababakal po sa satuyang Parish Office sa halaga na 300 pesos. Asin available naman po ang 2024 St. Jude Calendar sa satuyang Parish Office. Para sa mga maawot, magbakal, magdulok na lang po sa opisina. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 5,000 pesos, 2,700 pesos, 1,550 pesos, tulong 1,000 pesos, apat na 500 pesos, 400 pesos, 300 pesos, and 200 pesos. Asin si Joe and Morris family, 1,000 pesos. June Gimoro, 1,000 pesos. Gina Ranieses, 1,000 pesos. Asin Marian Grace Torres and family, 500 pesos. Diyos mabalos po. Inapodan sa mga pamilya na yaraon, tang magdigdi sa inutan, para mabindisyonan niya raon sa mga aki nindo. May bilog na familia, warara. Matindugan gabos. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa pagbindisyon. Ang Diyos tinding sagkod na karahaya na sa pagkanitaw kan sa iyang aki, nagpara kan mga diklom nin kinaban. Asin sa iyang mamuraway na pagkamundag, pinaliwanag niya ining urog kabanal na aldaw, asin paliwanagon ang sa mga puso sa liwanag din mga marhay na gawi. Amen. Siya na nagbuot iharubay kanang hel sa mga pastores, ang dakulang kaugmahan kan sa nakakaligtas sa pagkamundag, magpanokan sa mga puso kan sa iyang kaugmahan,
asin maghimo sa indo na mga paraharubay kan sa iyang ebanghelyo, Amen. asin siya nagsaro kan mang kinabanon sa mga langitnon, kulikan sa iyang pagkanitawo, magpano sa indo kan balaw kan sa iyang katuninongan, asin karahayan buot, asin gibuhon kamo mang kairiba sa langitnon na simbahan, Amen. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.